hadiah lah kecek. Lah, Raja? Lai. Bilo Raja lai tu, dari tadi mato ka situ, situ ah. Oi. Tadanga. Tibo Raja lah lai. Beko. Tingga kelas ang beko. Iyolah. HP se karajo eh. Nak zaman kini ko paniang den dak. Dak buku dah nyesek eh, doh HP dari pamainan ni dari pagi sampai patang. Sana ka tantu baraja tu. Lai. Alah lai. Tingga kelas ko, bah. Hei! Tu ka ma tu? Awak pai taroyong lah. Pai taroyong apo malam ko? Apo tu? Iko untuak alat taroyong lah. Aden curiga den pakai iko mah. Sia tu? Iko taroyong ko? Mama taroyong? Iyo, Kak. Taroyong tu urang mambaok sapo, ndak ado baok itu doh. Eh, kamari lah dulu lah. Indak. Paniang den caliak mah. Sekolah ndak salasai nyo tu, tawuran dulu sekolah. Tawuran nak. Indak, Kak. Indak-indak jo. Oh, iyo, kecek se iyo. Indak ado awak pai tawuran doh. Tu ingek. Caliak papa tu ah. Ndak ibo caliak nyo iko tu tawuran yo. Salasaian sekolah dulu. Lah kelas 3 kini nak. Iko awak pai taroyong, Mak. Ma ado taroyong malam-malam ko leko. Itu mangko awak bawa iko. Taroyong ndak ado malam-malam doh, jan jadi duduak tuan tantu den lai mah. Dulu den taroyong lai nyo, ndak ado taroyong ko malam doh. Iko ini, untuak alat taroyong. Alat taroyong. Raja nan elok dulu, salasaian sekolah tu lai, bisuak lah ka ujian tu ah. Indak doh, Kak. Indak ado awak pai tawuran doh. Ado ndak bisa didudukan. Iyo, Kak, inyo pai tawuran mah, Kak. Memang tahu? Iyo, inyo tadi pai kecek pai tawuran. Ha. Nanti saya tahu ah. Ha, den ndak bisa duduak, ndak bisa den doh, ndak picayo den doh. Ado pai payang doh, ado doh. Kalau tak kakang liak, baraja nan elok lu. Awak pai lu, Kak, ah. Awak pai taroyong, ah. Ndak ado pai pai doh. Aja, aja, aja ndak cari-cari, kok ndak ado pai pai taroyong doh. Dia kecek ka papa beko yo. Oi. Dia ndak nyo danga doh. Ah, tangan jadi saksi lah. Jadi cari apak den kalau kecek paja tu ko. Sana lah, bukan kecek den panduto ko ah. Ya. Cari lah paja tu, kecek apak den. Bos paja tu. Kecek apak den, cari apak den, cari ayo. Ado ni yo duto-duto ni, bisa den di duto doh. Was yo. Nah, puaso lah jalan tu. Ah, kini ndak lamo lai, pitah lo ka tibo lai. Rajo lah ka dibayi. Karajo indak, sagalo macam indak. Kok anak ndak tahu parangai ka mama. Pa. Caliak si Aci tu ah. Pai tawuran tu ha. Ndak batagahan eh doh. Ka pai bajalan jo malam ko lah. Kama jo pai bajalan anak kanduang. Bodoh iko keadaan kini ah. Pa, si Acil tu pai tawuran, tawuran. Ndak ado nak pai kalua doh. Lah malam ari, kaluyuran jo lai, kaluyuran manga lai nak. Kama lai ko? Iko mode ari kini ah. Deh, ko ndak adiak nak ka den urus iko, panek den mangicik takai ko mah. Indak usah lah lai. Indak bisa lai, bro. Indak bisa lah lai, lalok sajo lah lai. Deh, Pa. Inyo cakak situ, Pa, ha, deh. Ko ado darahnyo pulang beko nyo, deh. Ko adiak awak mah, Pa, deh. Anak Pa jo inyo. Yo manga jo ari malam ko nak bajalan jo kau lai. Bajalan panjang se. Indak talok deh mode ko. Ndak ado nak kalua doh, Pa. Ya Allah, kini diak salah seperti awak lai, sorang tak manangan kecek den dah. Kok Acil ko lo model, kok si Bintang ko lo model, baitu ape se di rumah. Baa caro den sabagai bapak lai ko, cok lah. Ndak badangan kecek den kini ari malam ah. Apo jalannyo lai? Buek ko ti awak lai. Ndak tahu den lai doh. Deh, Pa. Pa. Tu anak laki-laki tu, anak jantan tu, anak gadang tu ah. Pai, pai bacakak, pai bacakak, Pa, bacakak. Jan kau malalak juo lai, lah den tagahan mah. Jan pai juo ari malam. Ndak buliah pai doh. Ha, pulang lai. Dibaca doh dek ka mangecek lai ko. Mati adiak di tangah jalan ko, ko mah. Ini pailah cari adiak kau dulu. Nan si Acil ko jo Bintang ko kai. Kalau Bintang nyo ketek tu nyo sibuk jo ape se di rumah tu nyo ndak ko doh. Acil ko cari nyo, beko pai tawuran, beko nak kanduang lah. Mande. Kan itu dikecekan tadi mande. Eh, mande. Dari tadi dikecekan mah. Si Acil tu pai bacakak. Pai bacakak, Pa, ndak awak pai kalua doh. Panek den ngecek papa ko mah. Ndak den pai se surang, den tahan paja tu surang. Sayo papa lai. Deh, kama lah nak ko, ari ni pulang ko deh. Bara ari lah laki dah di rumah, lah anak dah di rumah, lah awak salah surang di rumah deh. Ma, deh. Ha, manga nangih pulang. Deh. Si Acil tu sombong, aduh, ah. Kama si Acil tu, manga inyo. Tadi kecek pai gotong royong. Awaknyo totai je lah nyo pai apo tu, ah. Tu kama nyo kini tu, bia nyo kini. Pai bacakak kalua tu, nyo panek aja nyo papa. Ndak ka ngarti nyo masuak-masuak aja tu. Ndak tahu doh, deh, ndak sombong, nyo panek nyo mancari dari tadi, ah. Tu lah bacari nyo kama-kama. Eh, yalah. Deh, baa caro tu mah, deh. Badarah kalau wajah masuak, oh, wah, itu lah benda tu urang nan manolong, ah, gitu. Apo lai ko, nan dibuek lai ko, ah? Ah, nan dibuek lai, cak lah. Lai jaleh lai ko, ah. Pitih tu ma nan indak ado kini. Kalau ado pitih, ah, salah. Ah, asa kandak anak ko dibalian mah. Dak ado pitih doh, Dak. Anak wak si Acil, nyo lah badarah-darah di lua, lah batawuran, Pak. Tawuran. Indak pitih doh. Kalau den kini ko anak kecil lah. Indak mampu den salah lah, kalau banyak bana tekanan ka den ah. Kalau ado ha salah diagiah sajo. Masuak jo ka tu anak indak ado. Kalau panek dia mangecek mah. Dah, uda kanduang, indak pitih ditanyo doh. Uda awak lah tawuran, anak awak tu lah tawuran di lua tu ah, lah badarah-darah, indak pitih yang ditanyo doh. Anak indak tahu diuntuang. Wah, sidi amak lah nanti pulang ah, mananyo mangecek. Iko yang indak tahu diuntuang anak itu indak diaja anak ko sado dari kanduang. Nah, diaja sado tu mano parah awak nyo. Kalau ado, diagiah mah. Tadi ado pitih doh, Pak, di Cacil tu ah. Nyo cakak anak awak tu lah badarah kini tu tawuran di lua. Ini kan nak matang dah, buek salah pasti awak lain nak ka manangan kecek dah surang lain dah. Surang manangan kecek dah nah. Dah ka tengok dia mereka kah? Memaksakan kehendak se taruih. Ndak talok dah. Ndak ado nan masalah kehendak doh. Tu kini paturi lah anak tu dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Dek. Ah. Dek, kak. Caliak ko ah. Dek, wah, caliak ko ah. Dek. Ko pun, Dek. Baa lah nak apo ko. Ah, Cik Idam. Iko ajak Cik Idam kan? Dek. Siap bacakak je lah, lah merah ah. Iko lah merah, iko lah merah, iko lah bangkak ah. Ah, caliak lah bapak tu ah. Siap pai tawuran. Anak Cik Idam kan? Tampan. Tampan elok-elok tu Tampan. Bia apo model iko anak tu Tampan, jangan tangan elok anak den. Nan kecek iko lah salah angkau Pan, samuah mangandang den ko. Lah banyak merah anak den ah. Indak batanganan doh, indak batanganan doh. Eh, Cik Dam, saba, Cik Dam. Lin, iko Parsoalannyo iko, anak Acik Idam tadi kan ambo pai bajalan. Nah, katiko ambo bajalan tu nampak dek ambo garombolan anak-anak sadang tawuran bacakak. Ado anak Acik Idam, mako ambo rangguik, bawa ka siko ko. Ndak Acik Idam jago anak-anak Acik Idam deh, mah deh. Iyo, Pak, ko tangan elok anak den, alah salah, eh, jangan tangan. Indak batanganan doh. Kayo iyo lah ko, Pan. Kayo iyo lah ko, ko dah masuak lah ko dah. Indak Cik Idam, ambo indak manangani anak Cik Idam doh. Anak Acik Idam siap bacakak, tawuran, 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 bacakak. Ah, itu den kecek jo ka tu ari, Lina. Lele, indak bisa ko maurus anak doh, ka ateh ka bawah yo taruih. Ai, ko ka taniayo jo den, eh. Tanpa itu, ndak ado kasalahan anak doh ko ditangani. Indak, anak Acik giko, Cik Dam. Lin, Lin, giko lah Lina, ndak bisa manangkok Cik Dam doh. Jadi giko, kini ko banyak anak-anak kini ko yang balapeh sorang sajo, yang bakaliaran di jalan, bayo-yo jo kawan-kawannyo, inyo bacakak, antah apo mukasuiknyo, apo Lin ndak manjagoan, bapadiah sajo, cik lah merah-merah anak lah bangkak. Alah bajago tadi tu mah dah, lah bajago ko mah anak ko lah bakabek, tapi tadi malo ko lah lapeh, tadi ko lah anak ko tadi ko. Dek, dek, kini ko. Nah, kini, Pan. Dulu, Pan. Kini badeko, Pan. Den nan inyo anak den badeko, harus angobek anak den. Ndak bisa doh. Kalau indak, den lima sen siap untuak mangajuang. Eh, eh, Acil, cubo ngecek dah, Bang. Ngecek dah, Bang. Cubo ngecek ang. Ngecek ang. Dah, dah, ni kecek ang tadi tu, ah. Kecek ang. Cakap lah sabalik dia, Bang. Awak, pai taroyong. Taroyong, iyo lah, taroyong, tak iko taroyong lah. Iyo, awak pai taroyong. Tunggu lo, nyo pangadeang ni kata den. Nyo pangadeang kecek ka den, den dak takuik dah, nyo pan kalau mau dikola. Lah bangka-bangka nak den. Indak ado nyo pon doh. Agak dulu siko ko. Acik Idam, ambo ndak pernah manangani Acik Idam doh. Ambo kan lah ambo sampaian, ka RT lah ambo sampaian, ketua pemuda lah ambo sampaian. Sakini ko, awak harus manjago lingkungan awak, apolai anak-anak awak. Jan dibiarkan sajo berkeliaran di jalan. Karano kini ko, terlalu banyak anak-anak yang manuruikan gadang ati sorang, yang lapeh dari kendali awak, dan mereka mambuek acara saroman tu ko. Tunggu, Pang, tunggu, Pang. Kalau model iko carito Tampan, bek, ko indak masuak samo sakali dek den. Ba mangko indak masuak samo sakali dek. Iko indak lawan Tampan, Tampan. Indak, tak. Kalau lawan Tampan doh. Jaleh, jaleh. Iko rusak hubuangan ko Tampan. Rusak hubuangan ko Tampan. Sini, sini. Kecek kan? Sini, Taran. Pokok indak masuak dek doh. Anak den ndak bisa ambiak model iko doh. Alah, alah, alah. Indak bisa. Alah, lupa. Jadi salah tu ndak ado urang salah tu. Kalau kini model iko dek kau kan? Model iko, kau indak tagak jo den doh, tagak jo Tampan kau ko. Indak itu doh. Indak bisa doh. Pokoknyo apo kang dah ko. Ya. Takuik ang. Baru tu takuik doh. Tu lah, ambil lah bacakak lu urang ah. Lah ditantang tadi jan malah laju. Acik Idam, Acik Idam, Acik Idam. Cik Idam, paratian ambo, Cik Idam. Garik muncuang ambo, Cik Idam. Cik Idam, paratian garik muncuang. Anak Acik Idam bacakak. Angkek ciek lu anak den malalak-lalak kinyak kanyang pan tu ndak masuak ka den. Nan ka iyo-iyo salah kecek pan. Iko ndak iyo, ndak batua lai doh. Nan kecek kan, mangato nan urang masyarakat, jan urang sagalo, kan. Sabataro sagalo iko bajang sakali, ah. Lai urang, Pak. Ndak bisa doh. Pokoknyo ndak bisa doh. Anak den, Bang Dea harus antar ka rumah sakik ko lah. Ambo rumah sakik lain. Ndak talok den pai lai ko. Nah. Acil, Acil dah basiko lu. Ngecek ang dah bang tu, dah bang tu. Pokoknyo ndak bisa doh, pokoknyo anak den ambo rumah sakik. Kalau indak, angkat aja iko. Eh, dia cari apa baru ni, Pak? Oi, Cil, kini ko jujur lah ngecek, lamun tu abak ang, ah, salah sangkue, kadang sangkue dia manang-manang. Jujur lah ngecek kini ko. Ang pai gotong royong, pai bacakak, pai tawuran. Awak tadi, iyo, pai, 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 pai. Ani dari tadi ngecek lai. Pai tawuran tadi. Eh, pai tawuran, pai tawuran. Udah, siko, ko. Nah, iko, baduo yang dari tadi. Lah, berang abak ang den. Den cari, den cari Cik Dam tu, Lin, nah. Weh, den lapuak ko, den lapuak ang bak alam berang lu, ah, urang ko. Iyo. Ah, aja lah, Lin, lah. Lah. Oi. Lah, Mak, mulai kini ko, Mak, jan kalua-kalua rumah jo malam-malam lai. Jangan kecek urang gaek. Iyo, Mak. Awak minta maaf, Mak. Iyo, jangan kecek urang gaek, di rumah se lah, jan malalak-malalak. Iyo, awak pai tawuran tadi. Eh, panek den mandanga, capek salah, salah malah. Lah, maaf, maaf.